Nah, Bak. Kecek dah lah, dah jaja jo anak. Sobok se indak ado jo anak. Tapi dah kepala iyo se ndak ado sasobok. Main sajo. Wah, jangan iyo dah. Ca. Alah tu model itu yo. Ndak main bakawan yo padusi salah. Main laki-laki. Nyo kawan macam cik bang gitu. Sinyo. Yo bakawan iyo tapi Ca model itu yo tabampok kakinyo jo batu. Inyo jahek dibek nyo macam nangih dek nyo tu. Disuruah dek mak impoknyo batu. Yalah, model itu. Impoknyo. Tu ku manganti ko, jua kambiang lah ko piak. Ganti tu ko. Itulah mangadunyo ka mamak Supiak tu. Inyo kan jahek pulo, nyo acok buek macam manangih. Tu nyo, Jan, ndak adil dunia ko raso. Lah, sakali anak den buek salahnyo, heboh sabanjang sado. Ah, cubo anak den manangih ndak ado. Yo ajar laki-laki, balo namo. Cilian anak jantan mah lamah nah panangih. Tayo, macam aco dibueknyo manangih. Nyo sakali tu baru manangih dek macam. Ya kan nyo nak manangih Ica kan nak tanpa parah bana, nyo tu parahnyo. Sakik. Apo pulo parah? Aku sudah baubek patang. Kok macam di garumehnyo patang dek. Aku ndak parah dek dah. Garumeh saketek. Dah tu dak peduli dah jo anak dah doh. Ai, peduli tapi apo nak peduli. Kalau peduli tahu dah mah baa luko anak sebelumnyo. Ah, diri dah sen nan dah kameh-kamehi ah. Sudah kaparak-kaparak gaya segeh mah dek ko ah. Iyo, sambil parak dah duduak ka lapau lah, sabanta dulu. Biaso tu. Peduli, peduli jo bini, peduli jo anak tu harus dah. Buliah dah maaja anak, buliah dah maaja bini. Tapi lah batua dah ndak, itu ah. Lah kini lah baleh, mamak tu lah main bebo. Ini dia. Nan datang tu jan model itu bana lah. Sekedar apo se lah, nyo tagak dapek ngecek, jan lah model itu, Bang. Tapi gitu, ndak usah di tempat apo bana, sampai main batu. Kan, kata jadi aja lah. Cek jantan, anak jantan tu harusnyo diaja, diaja untuak kuek, tagak. Tahu maneti kaca anak. Fungsi karajo.